Өләсәй? Шәкүр балам. Хәлдәрең нисек? Хәлдәрем һәйбәт. Бына әле кроссворд сығарып ултырам. Һеҙҙең йәйге каникулдар башланыуға Аманат журналына әкиәттәр ҡарап ҡуйҙым. Өләсәй, уларҙы бит үткән каникулдарҙа уҡып бөттөк. Быйылғы Аманат журналына яҙылырға почтаға бара алмайым. Өйҙән сығыу тыйыла. Өләсәй, уға бит өйҙән сыҡмайынса ла яҙылырға була. Ә, шулаймы ни? Ә нисек? ВКонтакте социаль селтәрендә беҙҙең гимназия төркөмөнә керергә, диуарға беркетелгән һылтанма буйынса үтеп, Аманат журналы төркөмөнә эләгәһең. Журналдың сайтына керергә, Яҙылырға тигән кнопкаға баҫырға, кәрәкле параметрҙарҙы һайларға һәм бөттө. Бына шулай. Кемдәр ентеклерәк мәғлүмәт кәрәк тип иҫбәтләй, улар журналдың электрон почтаһына хат яҙа йәки шылтырата ала. Бына шулай. Ҡайһылай һәйбәт. Журнал һәм ҡалам тип ҡурҡҡайным. Улай ҙа була икән. Үҙебеҙҙе һаҡларға, өйҙә генә ултырырға кәрәк.